Hidup si ibu ternyata lebih berat daripada dugaanku. Karena beliau sudah tiada, dan aku rasa anaknya tidak perlu mengetahui isi dari buku catatan milik si ibu, jadi aku memberanikan diri untuk membacanya meskipun tidak sopan. Tapi aku sungguh ingin mengetahui apa isinya. Keluarga mereka memang terbilang cukup harmonis, sampai suatu hari si adik mengalami trauma karena diperkosa oleh kekasih si kakak. Tapi kedua orang tuanya bungkam, karena mungkin kekasih kakaknya adalah harapan untuk bisa membantu perekonomian keluarga. Mereka tidak ingin si kakak depresi karena kehilangan kekasihnya yang akan menjadi suaminya nanti. Mereka berencana menikah di tahun itu. Tapi tak disangka si adik mengadu kepada si kakak karena dia sudah tidak tahan atas perlakuan kekasihnya. Sebenarnya si kakak tahu, tapi dia pun sama seperti kedua orang tuanya yang memilih untuk bungkam. Si kakak tidak menolongnya, melainkan menyiksa si adik. Kekasihnya pergi karena si adik selalu kabur ketika dia datang berkunjung ke rumahnya. Tak lama dari itu, si kakak marah kepada si adik dan mengancamnya akan membunuhnya. Selama ini bukanlah masalah pernikahan dan harapan untuk membantu perekonomian keluarga, melainkan karena si kakak selalu menghutang kepada rentenir atas nama ayahnya demi memenuhi kebutuhan kekasihnya. Laki-laki itu berjanji akan membayar seluruh hutangnya setelah menikah nanti. Karena perlakuan semua keluarganya membela si kakak, si adik geram. Dia kesal dan sudah tidak tahan lagi. Akhirnya dia membunuh satu persatu keluarganya. Mulai dari ayahnya. Dia membuat ayahnya kehabisan nafas, lalu menggantungkan badannya seolah-olah ayahnya telah bunuh diri. Si ibu syok melihatnya, karena kejadian itu berlangsung di samping tempat tidurnya. Tapi dia pura-pura tertidur pulas. Sebelum itu mereka diberi sebuah minuman, tapi si ibu tidak meminumnya. Beberapa hari kemudian, si kakak ditemukan tewas dengan cara yang sama. Si ibu yakin bahwa itu bukanlah bunuh diri, melainkan perbuatan anaknya. Di hari berikutnya, dia berniat bunuh diri di sungai dan aku menemukannya. Dia menulis tentangku di catatan hariannya bahwa aku datang seperti seorang penyelamat. Dia berharap kepadaku jika suatu hari aku bisa merubah perilaku anaknya. Di akhir catatan, dia mengatakan bahwa dia memiliki asuransi jiwa yang tidak diketahui oleh siapapun. Dia berharap jika itu bisa menebus semua dosanya atas perlakuannya kepada anak-anaknya karena dia merasa tidak pantas menjadi seorang ibu bagi mereka. Ah, cerita yang tragis. Aku tidak bisa menyalahkan siapapun di sini. Tapi, mengapa pembunuhan yang dilakukan gadis itu serupa dengan si gila? Mungkin karena mereka sama-sama gila, sehingga aku tidak perlu mengkhawatirkannya. Mau tidak mau aku harus membantu anak itu. Memang aku sudah menyelamatkan hidupnya, tapi aku rasa aku perlu membayarkan hutangnya. Mungkin suatu hari dia bisa menjadi seseorang yang bisa aku andalkan sesuai harapan mama. Meskipun tidak terlalu sesuai dengan kriteria mama karena dia bukanlah berasal dari keluarga kaya, tapi tidak apa-apa, aku bisa memanfaatkan yang lainnya. Kami pergi menuju halte bus dengan mengendarai mobil laki-laki ini. Aku berharap bahwa si gila masih berada di sana. Kebetulan yang sangat bagus, sepertinya dia sedang dirampok oleh beberapa laki-laki. Aku menyuruhnya untuk pergi dan menolongnya, dan memintanya untuk bersikap sama seperti dia memperlakukanku agar dia luluh kepadanya. Ketika mengatakan hal itu, dia tersenyum kemudian pergi. Apakah aku mengatakan hal yang membuatnya senang? Mungkin saja. Aku memang ingin berkencan dengannya, tapi mungkin belum saatnya. Aku khawatir kepada kakakku yang mungkin dia tidak akan suka jika aku dekat dengan laki-laki lain. Ah, hidupku terlalu rumit. Sudah selesai? Secepat itukah atau karena aku melamun? Apa yang kau katakan? Dia berkata sepertinya si gila masih mengingatnya. Lalu si gila mengajaknya bertemu kembali di halte akhir musim. Tanpa mengiyakan, tapi aku rasa akhir musim adalah saat yang tepat untuk mempertemukannya dengan si kakak. Aku berharap semuanya akan berjalan dengan lancar sesuai dengan rencanaku.
Masa sekolah di bangku SMA sudah dimulai. Tidak ada hal aneh. Aku berlagak tidak peduli terhadap sekitar karena mungkin itu adalah caraku untuk bertahan. Aku tidak mau masa SMA aku hancur seperti mama karena seorang laki-laki atau seorang teman. Beberapa laki-laki terkadang menggodaku, aku perlu mengacuhkannya dan pergi. Sejak saat itu, tidak ada lagi seorang laki-laki mendekatiku dan aku habiskan waktu senggang dengan membaca buku. Mereka menyebutku dengan sebutan si kutu buku. Tidak buruk, tapi aku tidak suka dengan para perundung. Mereka tidak pantas berada di lingkungan sekolah. Aku kerap memberikan mereka pelajaran, tapi tak kusangka mereka melakukannya kembali secara sembunyi-sembunyi. Tapi, aku tidak menyangka akan menjadi seperti ini. Mereka tewas terbunuh di sekolah dengan cara gantung diri. Apakah si gila masih mengikutiku? Sebentar lagi akhir musim. Mungkin sebaiknya aku meminta bantuan kepada laki-laki itu untuk memanggil kakaknya. Aku tidak tahu bagaimana kelanjutan si kakak dan si gila. Tapi si adik mengatakan kepadaku bahwa dia sering memergoki kakaknya pergi dan menemui si gila. Hidupku mulai berangsur membaik, meskipun terkadang aku perlu memanfaatkan situasi untuk membunuh para pengganggu itu. Tapi aku sudah tidak membutuhkan si gila. Dia adalah ancaman untuk hidupku. Aku merasa jika lebih baik dia tidak ada di hadapanku. Aku sudah mempunyai si kacamata. Dia adalah gadis yang aku tolong karena ibunya, dan aku pun harus memanfaatkannya dengan memegang rahasia yang dia alami. Apa yang dia ceritakan berbeda dengan yang ditulis ibunya. Saat itu aku tahu bahwa dia mengalami delusi. Kadang aku membawanya ke dokter kejiwaan untuk mengurangi gejalanya. Benar-benar gila. Aku mendapatkan teman baru. Dia cukup cantik dan penuh percaya diri. Karena kepercayaan diri yang berlebihan itulah membuat orang lain tidak suka dengannya dan kerap dia diganggu oleh para perundung. Dia mengatakan kepada seluruh siswa bahwa dia sering digoda oleh laki-laki tampan. Aku muak mendengarnya. Aku pun berharap jika dia perlu diganggu setiap hari oleh para perundung. Tapi, alangkah baiknya aku memanfaatkan situasi. Semenjak saat itu, aku memindahkannya ke sekolah baru dan mengenalkannya dengan si kacamata. Dia bercerita kepada si kacamata berbeda sekali dengan kenyataannya. Mereka saling menutupi kelemahan masing-masing. Karena aku harus menghiburnya, jadi aku memberikan julukan si cantik, meskipun sebenarnya tidak ada yang perlu dibanggakan di dalam dirinya. Aku membantunya pergi ke dokter kejiwaan untuk diberikan terapi dengan masalahnya. Siapa sangka jika si cantik ini mengidap delusi juga. Akhirnya aku dikelilingi oleh teman-teman yang gila, dan mereka semua tidak pernah aku harapkan sebagai teman. Karena aku memegang semua rahasianya, jadi aku adalah pemegang kendali penuh atas kehidupan mereka. Senang sekali rasanya. Pembunuhan lainnya telah terjadi. Kejadian itu terjadi setelah aku mengancam mereka untuk berhenti melakukan perundungan. Tapi, siapa pembunuh kali ini? Bukankah si gila telah aku pindahkan ke tempat yang jauh? Aku melabrak si kacamata memaksanya untuk berkata jujur atas apa yang telah dia perbuat. Awalnya dia tidak mengakuinya karena dia tidak suka dengan darah. Dia tidak mungkin membunuh orang dengan jumlah yang lebih banyak darinya. Padahal aku tahu jika pembunuhan ini tidak menimbulkan pendarahan sama sekali. Tidak perlu bohong, kau pelakunya. Kau yang membunuh keluargamu, bukan? Dia bergeming. Aku menunggunya hingga akhirnya dia berkata jika dia telah membunuh kakaknya karena alasan tertentu. Pembohong. Aku tahu semuanya. Tapi aku tahan. Aku tidak perlu membuka semua rahasianya sampai saatnya tiba. Suatu hari, seorang laki-laki mengancamku dengan menunjukkan foto yang telah aku rusak dulu. Dia mengancamku akan membongkar papa yang melakukan pelecehan seksual di bawah umur. Aku tidak peduli dengan hal itu. Tapi aku merasa terancam karena aku tahu siapa yang menyuruh laki-laki ini. Aku yakin kakakku yang menyuruhnya. Aku sempat berpikir untuk bunuh diri, tapi hal itu tidak akan membuatku meraih kemenangan.
Jika aku melakukan itu, semua orang yang telah terlibat denganku akan menganggapku orang bodoh. Tidak, aku tidak seperti itu. Aku pergi berlari kembali ke rumah papa, tapi di sana aku tidak menemukan kakak. Hingga akhirnya aku menemukan ibu sedang terbaring lemah karena penyakit stroke yang dideritanya. Ketika pelayan membantunya untuk menyuapi makanan untuk ibu, aku mengambil darinya dan memasuki kamar ibu. Meskipun dia tidak bisa bergerak sama sekali, tapi aku bisa melihat raut wajahnya sedikit syok melihat kedatanganku. Aku puas melihat keadaannya sekarang. Kau tahu apa yang telah kau perbuat? Mungkin inilah balasannya. Aku menyuapi makanannya dan dia hendak membuka mulut, tapi aku menjatuhkan sendoknya. Maafkan aku. Aku meraih sendoknya, kemudian aku memainkannya dengan jari-jari tanganku. Lihat, inilah balasan atas apa yang telah anakmu lakukan kepadaku. Aku tersenyum sambil membersihkan makanan yang tumpah mengenai pakaiannya. Mulai hari ini, kau akan mati kelaparan. Tidak akan ada yang memberimu makan lagi. Aku tersenyum puas. Mengapa ibu menjatuhkan makanannya? Bukankah ibu harus makan agar cepat mati? Aku berbisik ke arahnya. Dengan sengaja aku berbicara dengan nada tinggi agar terdengar oleh para pelayan. Kemudian para pelayan itu datang dan membersihkan semuanya, dan aku berhasil memujuk mereka untuk tidak memberikan makanannya karena aku yang akan memberikannya. Semenjak saat itu, aku menyuruh para pelayan untuk berhenti bekerja dengan uang pesangon yang cukup menjanjikan bagi mereka. Tidak lama kemudian, ibu tewas karena dehidrasi. Kakakku yang tahu bahwa ibunya telah tiada dan dia bersikap seperti biasanya. Dia tidak mengancamku. Aku bingung sebenarnya apa yang telah dia rencanakan di belakangku. Aku mempertemukan si cantik dan laki-laki yang telah menjadi kekasihku. Ketika aku berulang tahun saat umurku 17 tahun, disitulah kami mulai berkencan. Tapi kami sepakat untuk tidak memberitahukan kepada siapapun karena aku masih khawatir dengan kakakku. Karena aku memanfaatkan si kakak untuk menjadi kekasihnya, aku bisa mengendalikan mereka dari kejauhan. Aku memang tidak ada urusan dengan si kakak, tapi dia berhubungan dengan kakakku. Mereka bekerja di perusahaan papa dan kakakku merupakan atasannya. Sebelumnya, aku berpisah dengan si kacamata karena dia memilih pergi. Aku telah menyuruhnya untuk membunuh seorang siswa karena dia telah mendapatkan bayaran yang cukup mahal atas perintah kakakku. Meskipun laki-laki itu tidak mengakui bahwa kakakku telah membayarnya untuk mengancamku, tapi aku tahu bahwa kakakkulah dalang dibalik ini semua. Aku perlu menghilangkannya dari dunia ini. Aku tidak ingin dia menjadi suruhan kakak untuk mengawasiku. Akhirnya, aku membongkar seluruh rahasia si kacamata untuk membantuku membunuh laki-laki itu. Bukan membantuku, tapi aku mengancamnya. Aku mengancamnya akan menyebarkan cerita asli dari kisah yang dia alami bahwa dia adalah seorang pembunuh. Dia menuruti keinginanku. Rasanya senang sekali. Aku tidak perlu menodai tanganku untuk membunuh. Gunakan saja mereka, dan masalah terselesaikan. Senang sekali rasanya. Akhir SMA aku sudah terlalui. Aku hidup berbeda dengan mama. Aku merasa telah beruntung mendapatkan kehidupan ini. Tapi kakakku memergokiku sedang berkencan dengan kekasihku. Ketika aku dipaksa pulang ke rumah, kakakku melakukan beberapa pelecehan. Hingga akhirnya dia berkata bahwa perbuatannya itu bukanlah saat yang tepat. Apa dia berniat melakukan sesuatu yang lebih dari ini di kemudian hari? Menakutkan. Dia berkata jujur bahwa siswa itu adalah suruhannya karena sebenarnya kakakku tahu bahwa aku telah berkencan, namun aku tidak menyadari hal itu. Ya, memang benar aku berkencan secara diam-diam. Ketika pulang sekolah saat dia menjemputku, kami berjalan seolah-olah tidak saling mengenali. Lalu, siapakah yang mengatakan hal ini kepada kakakku? Putuskan dia. Tidak, aku tidak bisa.
Tidak semudah itu aku melepaskannya ketika dia menemaniku di saat aku sedang bersedih atau bahagia. Dia telah membantuku dengan tulus. Akhirnya mulutku berkata, "Ya, baiklah. Dengan catatan, izinkan aku melanjutkan perguruan tinggi di luar negeri dan ingat tugasmu." Aku berniat pergi sejauh mungkin meskipun aku tahu bahwa kakak menyuruh seseorang untuk mengamatiku dari kejauhan. Tidak masalah. Memang aku ingin belajar untuk melanjutkan perusahaan-perusahaan milik papa dengan tanganku sendiri tanpa ada campur tangan kakak. Aku menugaskan kakak untuk mengawasi teman-temanku. Saat hujan deras, aku mengatakan kepada kekasihku bahwa aku akan pergi sejauh mungkin dari hadapannya. Aku tidak bisa mengatakannya secara langsung bahwa aku ingin putus dan sebenarnya aku ingin berkata jujur kepadanya. Tapi aku tidak bisa. Kakakku sedang mengawasiku di dalam mobil. Dia berusaha memelukku, badanku basah terkena pakaian yang dia pakai. Payung yang aku pakai terbang begitu saja karena aku tidak sanggup menggenggamnya. Tapi sepasang mata sedang mengawasiku. Akhirnya aku mendorong kekasihku dan berteriak bahwa kami putus. Kakakku tersenyum di sana. Jauh sebelum itu, aku menyimpan surat di kamar miliknya di apartemenku. Tidak ada yang tahu keberadaan apartemenku. Aku harap dia mengerti keadaan yang sesungguhnya.